Korps Garda Revolusi Iran atau IRGC melancarkan serangan rudal ke Israel pada Minggu 15 Maret 2026. Dalam serangan ini, Iran menggunakan rudal balistik Sejil untuk pertama kalinya sejak Perang Pecah akhir Februari lalu. Rudal Sejil dikenal sebagai rudal strategis berbahan bakar padat. Berat peluncurannya sekitar 23,6 ton dan dapat membawa muatan sekitar 700 kg. Senjata ini mampu diluncurkan dengan waktu persiapan sangat singkat sehingga sulit dideteksi sistem pertahanan musuh. IRGC menyebut rudal tersebut membawa hulu ledak hingga 2 ton. Selain Sejil, Iran juga meluncurkan sejumlah rudal lain seperti Khaibar Sekan, Hadar, Emad, hingga rudal super berat Khorramshahr. Target serangan disebut mengarah ke pusat manajemen dan pengambilan keputusan yang mendukung operasi udara Israel. IRGC juga mengklaim serangan menyasar infrastruktur penting industri militer. Hanya itu, mereka juga menyasar lokasi berkumpulnya pasukan Israel di jantung wilayah pendudukan. Namun tak dijelaskan secara rinci kerusakan apa yang ditimbulkan akibat serangan tersebut, termasuk ada atau tidaknya korban luka maupun tewas yang dilaporkan. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengklaim Rusia memasok drone tempur Shahed kepada Iran. Drone tersebut diduga digunakan dalam serangan terhadap Amerika Serikat dan Israel di tengah memanasnya konflik di Timur Tengah. Zelensky mengatakan Iran memakai drone Shahed buatan Rusia untuk menyerang pangkalan militer Amerika Serikat. Lebih lanjut, ia menegaskan penggunaan drone Shahed oleh Iran merupakan fakta. Namun tudingan tersebut belum ditanggapi langsung oleh pemerintah Iran. Utusan Iran untuk Ukraina, Shahryar Amouzegar, justru menyinggung dukungan Ukraina kepada Amerika Serikat di Timur Tengah. Ia menyebut klaim Kiev tentang bantuan menghadapi drone Iran hanyalah lelucon dan gestur yang dibuat-buat. Drone Shahed sendiri dikenal sebagai pesawat nirawak murah yang dikembangkan Iran sebagai alternatif rudal yang jauh lebih mahal. Senjata ini mulai dikenal luas setelah digunakan secara masif oleh Rusia dalam invasi ke Ukraina sejak akhir 2022. Sebelumnya, Rusia juga disebut membantu Iran melacak posisi pangkalan militer Amerika Serikat dan Israel, sehingga serangannya lebih akurat dan tepat sasaran. Bahkan kemajuan militer Iran dalam menargetkan musuh membuat sejumlah pengamat bertanya-tanya. Spekulasi kematian Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu terus berkembang di tengah meningkatnya serangan balasan oleh militer Iran. Israel sempat membantah kabar ini dengan mengunggah video pernyataan Netanyahu. Namun publik mengira jika video tersebut hanya buatan AI karena seperti ada bagian jari tambahan di dekat jari kelingking. Setelah tudingan itu bermunculan, kini Netanyahu kembali mengunggah aktivitasnya saat membeli kopi. Dengan nada menyindir, Netanyahu kemudian menunjukkan tangannya ke kamera. Ia meminta publik agar menghitung jarinya yang sebelumnya disebut berjumlah 6. Netanyahu kemudian memastikan jika dirinya masih hidup, membantah rumor yang beredar. מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? פה. פה. ראית? יפה מאוד. לחיים. אני חושב המסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים? לצאת להתאוורר, אבל ליד מרחב מוגן. והעמידה שלכם היא מדהימה, נותנת כוח לי, לממשלה, לצה"ל, למוסד. אנחנו עושים דברים שאני לא יכול לשתף ברגע זה, אבל עושים דברים מכים באיראן חזק מאוד, גם ביום הזה, גם בלבנון, ממשיכים. אתם אומרים לי להמשיך? אני אומר לכולכם, גם אתם תמשיכו. תמשיכו להישמע להוראות פיקוד העורף, כל הזמן, להישמע להוראות פיקוד העורף, וגם לראשי הערים, להיות תמיד ליד מרחב מוגן. ואנחנו נקל ככל שהדבר ניתן. ותודה לך על הקפה, הוא מצוין. אני לא יודע לגבי הקלוריות, זה נראה לי מסוכן מאוד. Militer Iran meluncurkan 7 salvo rudal menyasar wilayah Israel. Serangan tersebut mengakibatkan jatuhnya korban luka di kalangan pendudukan. 7 salvo rudal tersebut diluncurkan ke Israel pada Sabtu 14 Maret 2026 malam hingga Minggu 15 Maret. Serangan tersebut melukai sedikitnya 8 orang di sejumlah wilayah Israel Tengah. Salah satu rudal dilaporkan membawa hulu ledak bom tandan yang menyebarkan amunisi kecil di area pemukiman. Di Binai Brak, seorang
seorang pria berusia sekitar 60 tahun mengalami luka sedang setelah amunisi menghantam gedung apartemen. Sementara di Ramat Gan dan Petah Tikvah, 3 warga lainnya mengalami luka ringan akibat ledakan dan serpihan. 2 orang juga terluka ringan dalam serangan sebelumnya di wilayah Israel Tengah. Kerusakan dan kebakaran dilaporkan terjadi di beberapa lokasi akibat amunisi tandam tersebut. Pada pagi hari, 2 warga lanjut usia juga mengalami luka ringan di Holon akibat pecahan kaca dan menghirup asap. Serangan rudal Iran pada hari Minggu disebut menargetkan wilayah Israel Tengah dan Selatan. Situasi ini membuat jutaan warga berulang kali berlari menuju tempat perlindungan. Di saat yang sama, wilayah utara Israel juga terus diserang roket dan drone dari kelompok Hizbullah di Lebanon. Untuk pertama kalinya, militer Iran meluncurkan rudal Sejil menyasar wilayah Israel. Rudal Sejil sendiri dianggap sebagai salah satu senjata balistik paling kuat yang dimiliki oleh Iran. Dan berikut beberapa kehebatan utamanya yang membuat rudal ini cukup ditakuti. Rudal Sejil mampu menjangkau sekitar 2.000 hingga 2.500 km. Artinya, dari wilayah Iran, rudal ini bisa mencapai Israel dan banyak pangkalan militer di Timur Tengah. Selain itu, rudal ini bisa diluncurkan sangat cepat tanpa proses pengisian bahan bakar lama. Sejil adalah rudal balistik yang bisa melesat beberapa kali kecepatan suara dan sangat cepat saat masuk kembali ke atmosfer menuju target. Dengan kecepatan tinggi inilah, sistem pencegat musuh disebut susah mendeteksi maupun